Hello. Good morning, everybody. I don come again. Na me be Kelly Rowland. Abeg o, e get wetin don dey bother me for long time again o, because I no dey like anything wey dey trouble my life. Na about this Biafra this, Biafra that. Nigeria, wetin dey happen? I think say we be one Nigeria before. Which one be Biafra this, Biafra that? Eh? Okay, now, Igbo people say make dem share Nigeria. Igbo. I be confirm Igbo girl o. Confirm one. But we love each other. The question is, do we really love each other? As Hausa and Yoruba do unite together, love themselves. Igbo, we love each other. We go fit stay if dem say, okay, now make dem divide, make Igbo dey their own. How many Igbo be? We go fit stay, unite together, love our neighbors as ourselves, help each other. Which I know say Igbo people, why e be like say we dey suffer for Nigeria, for the whole place, na because of our selfishness, wickedness. We no dey like help each other. You go see your fellow Igbo woman, Igbo man dey die for street, you no go fit help am. How we wan take make am if dem share Nigeria? If we dey our own now, how we wan take make am? Igbo man go kill, see him brother, because things dey work well for this person, you go kill am, you go set am up, you go bring, you go be informant. Ah, go inform say, ah, this person is doing well o, make dem come kill am. Na that one we wan take live for life? Na that one we wan take unite together? How many Igbo people wey we don see wey unite together? Like as Hausa be now, Hausa fit see where they dey kill him fellow Hausa man, he go put head, wan die there, which Igbo man no go gree do am. Okay, now if they say war don start for Nigeria, how many of Igbo men wey dey abroad go gree go back Nigeria, go carry gun dey fight? Say they wan die. But Hausa, if dem start fight, anywhere wey dem dey, they go run come back, come carry gun, dey fight for their people. How many Igbo people go do am? How many Igbo man go see say him person get problem, go stand for am? How many? Abeg, my brothers and sisters, this rain wey una dey try to draw down, if this rain fall, una no go fit stand am o. This war wey una wan cause for Nigeria now, if e start, all these big men, they go carry their family go abroad. Na una family wey dey Nigeria, na im go die, na im go suffer am, and e no good. E no good. Abeg, make we make peace, make we unite together as one Nigeria wey we be. Make we dey together. They say Igbo, Igbo, Igbo. If they give Igbo man contract now, e go chop the money, e no go do anything. So wait, which one be una own? Una just dey try to spoil the name of that country, Nigeria. The whole world, everywhere, riot, up and down. Nigeria is doing riot. Na only una be country for this life. Abeg, make una take am easy. We want peace. We want peace so that the new generations wey go come, they no go suffer. We want peace. When all this fight problem wan stop for Nigeria, Boko Haram dey their own. Now, Biafra again don start. Where una wan go? Wetin Igbos get for Nigeria now? For yam, na Hausa people dey do am. Beans, na Hausa people dey do am. Rice, na Hausa people dey do am. Onions, na Hausa people get am. Pepper, na Hausa people get am. Tomatoes, na wetin una fit mention na wey be say na Igbo get, Igbo dey manufacture for Nigeria? All na Hausa. If una say they wan share land, na hungry go kill us finish. Biko nu, ụmụnne m na ụmụnna m, biko nu. Biko unu hapụ, unu hapụ kene Biafra, Biafra si, Biafra si hụ, biko nu. Unu nọrọ nnukwu udo chi anyị na Nigeria, biko. Na ike agwụla m, everyday ka m na-ege news, m na-elekiri news. Okay, last time na, ụmụ nwaanyị be anyị gara, they go fight, they shoot, they begin beat them, shoot them, they treat them anyhow. Na our mothers be that. Wetin Biafra dey cause? Abeg una, abeg, make we unite together, dey as one family for that Nigeria. Because I can remember when I dey primary school, they tell us, they dey even tell us say one Nigeria, United States of Nigeria. I wonder why now everything just wan scatter all of a sudden like that. Abeg, my brothers and sisters, make una leave this Biafra thing. Because if dem start am now, Igbo people go suffer o. Make una remember war wey happen before o. Una see how many Igbos perish, how many Igbos dem kill. My brothers and sisters, make una leave all these Biafra things. Make una leave Biafra, say Biafra no say make Nigeria remain one. At least I know say na Hausa, Igbo, Yoruba na im make Nigeria one. So why Igbos now dey try to come start this thing say make dem share? If dem share Nigeria, wetin una wan, where una wan go? Wetin una get? Abi as if dem share Nigeria now, people like all these big men, they go gree help poor people? No, poor people go suffer for hunger, they go perish. Abeg, my brothers and sisters, make we dey peace, make we unite together as one Nigeria. Make una stop all this Radio Biafra, Biafra wetin wetin. Make una stop am. All these things dey try to give Nigeria bad name for the whole world. I take God beg una, make una rest, because this thing wey una try to dey wan do now, this war wey una try to wan cause, if this war start, this how many of una go gree leave abroad come back Nigeria go fight? Nobody. That one I dey 100% sure. Nobody go gree leave any country wey e dey go Nigeria say e dey go carry gun fight. Nobody. Even this Kanu, whatever whatever wey dem dey call am now, him and the family dey abroad. If e happen, you go carry him mama, carry him papa, carry all him relatives go abroad. Poor people go dey, dey suffer, dey die, dey perish anyhow for Nigeria. I take God name beg una, enough is enough. Make una stop all these things wey una dey do. Radio Biafra kiniko, make una stop am. Make Nigeria remain one as e be. One thing wey be problem wey we Igbos get, we no unite together, we no love each other, and we no trust each other. If Igbo begin to learn how to trust and love im fellow Igbo, unite together, team together, even the Nigeria sef, all of una go enjoy am. Na selfishness dey kill us wey be Igbo. Abeg, make una stop all these things, it's too much. Na Nigeria, biko, na ike agwụla m. Everyday ka m na-ege news, m na-elekiri news. Okay, last time na ha ụmụ nwaanyị be anyị gara, they go fight, they shoot, they begin beat them, shoot them, they treat them anyhow. Na our mothers be that. Wetin Biafra dey cause? Abeg una, abeg, make we unite together, dey as one family for that Nigeria. Because I can remember when I dey primary school, they tell us, they dey even tell us say one Nigeria, United States of Nigeria. I wonder why now everything just wan scatter all of a sudden like that. Abeg, my brothers and sisters, make una leave this Biafra thing, because if dem start am now, Igbo people go suffer o. Make una remember war wey happen before o. Una see how many Igbos perish, how many Igbos dem kill. My brothers and sisters, make una leave all these Biafra things. Make una leave Biafra, say Biafra no say make Nigeria remain one. At least I know say na Hausa, Igbo, Yoruba na im make Nigeria one. So why Igbos now dey try to come start this thing say make dem share? If dem share Nigeria, wetin una wan, where una wan go? Wetin una get? Abi as if dem share Nigeria now, people like all these big men, they go gree help poor people? No, poor people go suffer for hunger, they go perish. Abeg, my brothers and sisters, make we dey peace, make we unite together as one Nigeria. Make una stop all this Radio Biafra, Biafra wetin wetin. Make una stop am. All these things dey try to give Nigeria bad name for the whole world. I take God beg una, make una rest, because this thing wey una try to dey wan do now, this war wey una try to wan cause, if this war start, this how many of una go gree leave abroad come back Nigeria go fight? Nobody. That one I dey 100% sure. Nobody go gree leave any country wey e dey go Nigeria say e dey go carry gun fight. Nobody. Even this Kanu, whatever whatever wey dem dey call am now, him and the family dey abroad. If e happen, you go carry him mama, carry him papa, carry all him relatives go abroad. Poor people go dey, dey suffer, dey die, dey perish anyhow for Nigeria. I take God name beg una, enough is enough. Make una stop all these things wey una dey do. Radio Biafra kiniko, make una stop am. Make Nigeria remain one as e be. One thing wey be problem wey we Igbos get, we no unite together, we no love each other, and we no trust each other. If Igbo begin to learn how to trust and love im fellow Igbo, unite together, team together, even the Nigeria sef, all of una go enjoy am. Na selfishness dey kill us wey be Igbo. Abeg, una stop all these things. Life. Abeg, make una take am easy. We want peace. We want peace so that the new generations wey go come, they no go suffer. We want peace. When all this fight problem wan stop for Nigeria, Boko Haram dey their own. Now, now, Biafra again don start. Where una wan go? Wetin Igbos get for Nigeria now? For yam, na Hausa people dey do am. Beans, na Hausa people dey do am. Rice, na Hausa people dey do am. Onions, na Hausa people get am. Pepper, na Hausa people get am. Tomatoes, na wetin una fit mention na wey be say na Igbo get, Igbo dey manufacture for Nigeria? All na Hausa. If una say they wan share land, na hungry go kill us finish. Biko nu, ụmụnne m na ụmụnna m, biko nu. Biko unu hapụ, unu hapụ kene Biafra, Biafra si, Biafra si hụ, biko nu. Unu nọrọ nnukwu udo chi anyị na Nigeria, biko. Na ike agwụla m, everyday ka m na-ege news, m na-elekiri news. Okay, last time na, ụmụ nwaanyị be anyị gara, they go fight, they shoot, they begin beat them, shoot them, they treat them anyhow. Na our mothers be that. Wetin Biafra dey cause? Abeg una, abeg, make we unite together, dey as one family for that Nigeria. Because I can remember when I dey primary school, they tell us, they dey even tell us say one Nigeria, United States of Nigeria. I wonder why now everything just wan scatter all of a sudden like that. Abeg, my brothers and sisters, make una leave this Biafra thing. Because if dem start am now, Igbo people go suffer o. Make una remember war wey happen before o. Una see how many Igbos perish, how many Igbos dem kill. My brothers and sisters, make una leave all these Biafra things. Make una leave Biafra, say Biafra no say make Nigeria remain one. At least, I know say na Hausa, Igbo, Yoruba, na im make Nigeria one. So why Igbos now dey try to come start this thing, say make dem share? If dem share Nigeria, wetin una wan, where una wan go? Wetin una get? Abi, as if dem share Nigeria now, people like all these big men, they go gree help poor people? No, poor people go suffer for hunger, they go perish. Abeg, my brothers and sisters, make we dey peace, make we unite together as one Nigeria. Make una stop all this radio Biafra, Biafra, wetin wetin. Make una stop am. All these things dey try to give Nigeria bad name for the whole world. I take God beg una, make una rest, because this thing wey una try to dey wan do now, this war wey una try to wan cause, if this war start, this how many of una go gree leave abroad come back Nigeria go fight? Nobody. That one I dey 100% sure. Nobody go gree leave any country wey e dey go Nigeria say e dey go carry gun fight. Nobody.